Sangkaning punika, Waduh, Bali Warani. Antian berang idup pingulun kaya. Sayuwakti, titiang taler jeg berang kadi asapunika pamutus bicara Sang Prabu majeng ring linggih Ratu. Ya, tan sida rukunang swanegara. Antian iguna ingulun kaya. Tiang taler ndak buka menyah, raja menyah lidah. Segera. Eh, kita sang Kanteng Dirah. Eh, saya sama berdiri raja. Antek kena pengwalas buka ini. Pantas, pantas pengwalas buka ini. Kota kena sira Diah Tangting Mas. Eh, waktu Diah Tangting Mas. Miprayang mijil kunang kawisesan. Jani waktu lantar mesua kesetiaan wakene. Kakelaring Dharma Panyiwa. Kelari Dharma Panyiwa, macam mana Dharma Weci? Saksana! Yéning rerehang titiang, sakuwaluya Ida Sang Hyang Widi, nénten wénten yang Ayo, ngandika muji-muji, Paman. Nénten, nénten. Lan kéné, lampah sira kuwata, wasa-wasa lan upaya. Iya, iya, Tangting Mas, ngalaraken kunang kawisésané. Iya, iya, Tangting Mas. Tongéténga kesaktian, Nyai. Nista dama sulaksana. Tong aja jeg nista darma sesolahan nyainé. Nglarang darma pangiwa, matemahan darma wajib. Ana lo, ané sing ngrangkana, amati-mati wong tanpa dosa. Né nyai ngorang nglarang darma pangiwa, to ngadi jani nyai. Balik duri nglarang darma weci. Ané sian luh nerang jadi kematian anaké. Iya. Iya, iya, yan tan salah. Iya, iya, tinggi. Nalo sining tirah diraja, ya, kita. Wani kita paweh tutur lawan kusir di atas emas. Eh, cai sama Priyan Raja. Yang ae wani wake ngemang pitutur teka dini. Tulia kentongan uyah cai kepasih tawang. Menawa tan nguruk, tan kerasa deta. Rikalaning sira Diah Tangting Mas. Kepada melawan kita ngarepa demi kanang kira-kira. Kang nawang cai nah. Wake miaja darma pangiwané mula kal ngepet mata cainé. Ayo wipraya matiaken yata amecahaken kita. Lamakana sira. Ibu pinaka ratu-ratu. Pada wénten kanang kira-kira. Lamakana samuka wadeki kanang cadang nglaraken gati kanang. Kang wake dadi raja diraja, dini dini rani raja. Engkén di carané, makané cang ngelar darma pangiwa. Dah, cara satuan. Iya, iya, Tangting Mas. Iya, iya, Tangting Mas. Nyai, wéh. Apan agung dosan, ya? Mapan mula gedé dosan nyainé. Ini lagi, di mulut angapit pakai ya. Sing buungan nyai lakar mati. Iya. Aku kunang ngojar begitu. Menawa sampun pepekatin kanang Siwa Warada. Iya, iya, luwir kunang-kunang anarung sasih. Iya, nari nasa-nasa, iya, begitu. Eh, cai Sang Prabu Raja. Mirip suba bek isin sastra di tenas cai ketatané. Cara ndéné kunang-kunang, lagi nandingin ndéné i bulan. Kita bosan cai jadi. Mangké tangan orang tu, di mulut apa yang penting tu? Saksana. Ayo, wong kita luar, wong kawin ni aku takut, ah. Mangké dah pada tentu kangen kau sesat. Mbok, Diah Tangting Mas. Yan mungkin di polah ingan nika, nika ingan nika ngwarahaken ingan nika ngwarahaken punah darma punika, lamakana sida nuju di kanang moksa. Dong. Dadi ati mok nyidayang Ida Anak Agung, dija kadarman mok itu. Apan kita kok samati-mati wong. Malang sing berat anaké buka Déwa. Jalan moké melaran ané matan darmaning pangiwa. Sing jawa delén, mula petak kena lakar kuasa dini di jagat. Pang pinaka ratu di ratu, raja di raja, dini moké dirah. Disubané kéto, I Déwa lantas lakar anggon pagawanta dini di puri. Yan mangkana luir satur acil tangting mas, kadiang para rinasa dénto waktu. Mok, mok, dia kating mas. Apa, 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 nanggung marut apa? Mahyun menadi pinaka naranata marang. Kok mula keneh mok uling malu né? Melajahin darma pangiwa mula makeneh lakar nguasa-nguasi jagat irahe kéto. Yuaningan ika pinaka naranata nglaraken ganang darma pangiwa, angganing kidang mangga parekaning sorin darwangsa. Yén mbok lantas dadi raja, nglarang darma pangiwa. Yén inal kamayang tiang kénkén ja cara. Mbok bingin gedé kéwala tan pedot. Aduh, lantas i panjak sang mangko bidang. Makeneh lakar ngedis dituduh kapan, ya lakar nemuané madan rahayu, mbok, yén dini balakanan mbok. Wari wau karma saturane. Wantilan cepeng karenane. Sing. Iya. Mulih, I Déwa, mulih. Yan sing mulih I Déwa, sing ingetan mbok pinaka atiné mboké, méh-méh keseng manadi awu. Sama juga lawan sira narasineng jagat nira-nira. Wah. Kelakon tuh aneh, Mas. Oh, aneh, Mas. Kéwala mangké ning ngataken, siapa? Hari temu ayu masih dadi sarwayu. Niata katemu ning alem masih dadi sarwayu. Kéwala kéné, Mbok. Inget pesan karma né, Mbok. Sabuk kari kang temu ayu masih dadi sarwayu, niata ketemuan ning alem masih dadi sarwayu. Jelé kaé, Mbok. Jelé langkah. Selo, kula mau selo langkah, Mbok, gitu. Kéwala kéné. Kéwala kéné. Wit mangkin ketekaning gelah tuh, mawon yayan iki sing kantingan mari kanang gelah saya. Sing ada lihat yang makin dekat panjang. Wah, aduh, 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 pamit. Ané-ané, acak sisian mémé makejang. Apang sida medek mati. Cinang bakti dia mapan adu durak masuk. Ah, enak kok nak kena kau nang sisia sedang. Sini.